Nirgamayang sakadi swargané ring mercapada. Ngawéntenang napi sané jagi karsa. Jagat sané kalugrain para déwata ngancan leket ring sajeroning angga sarira. Adat budaya lan seni adung pamarginé iriki. Alep alus tata kramané tetamian saking nguni. Adeng-adeng awak bisa depang anaké mangadanin pinaka sesuluh idup iriki ring Bali. Semenggalan ngantosang sepeng sang surya, wenginé nyinep makarya. Liang bagia sida nyarengin setata ngantos diipiang kabakta. Mugi. Déwa Ratu Agung. Ing kawan-kawan. Ida ya pelayan matune. Wonten kakaryan semetone. Pas ring Banjar Kerosak Seputi. Banyaknya bersatu sami. Ring Banjar Pangubakti. Riantukan kadi bedak, kadi seduk. Wénten titiang, wénten semeton Iratu. Taler para panjak-panjak iriki ring sajabat jagat ané kumaos kemawon. Mangda ledang ya Ratu Hyang. Ya, demek sampun sangkaning sih wara nugraha déwata. Mangkin kanda-wakanda sampun menanti jagat. Bumi mandala pidakaning pangkonaning para jana sami. Yan raosan mangkin, yan bubunan riki wénten rauh. Riki alas payah, alas gedé, mangkin sampun ya dados genah manusa malinggih, gumantiné dados tangkil. Makalamiya kunang kuda raja. Yan raosan mangkin ramé. Guminé dini ramé. Iya, sampun madeg para wisa. Para Pandawa sadaya ingat. Nanadi, para Pandawa adi mai-mai keriang. Enak pada demateng tangkil mamegil rijeng serike sawa. Rengenan-rengenan ketuduh kira. Pinakaning pangwarah-warah. Nah, jani lan adi jangan pilengang. Éling, apan yun sira kakata upaya namun yan. Boleh pasti kena ketuban. Jalan, jalan, jalan. Sadéra. Dananjaya Aratu. Rauh saperti pirengang-pirengang linggih Ratu ring ajeng. Sadéra, sadéra, sadéra. Kaka, kaka durus Ratu. Madirian sudah tumodéng. Sang Bima sing ngenah. Bejek to. Tadi bakal menyanggra tamu. Ini tawang kakané tongos puri ini pidan. Jam 5. Genu Pandawa ajak Korawané kompak ditu ngoyong di Astina. Sing ada né nyamén pada keraton Astina né sing ada. Puriné aéng. Mapopol aji mas. Masesocan ratna kumala. Sampunang milah-milahan. Sampunang, ya. Maratna kumala. Au. Ratna kumala komal. Apa ratna kumala komal? Aja né. Lulu. Lulu to sing sampah adané. Saben to tukang sampah té nyemak ci jeg potrék ci ba. Sing jeg kéto. Suba ada peraturan baru jani Ngut. Sampah kétoné diproses dari sumbernya. Dari sumbernya diproses. Ah, da bang namped jeg pragat, jani pejabat namped lulu. Pengang ngitungang tu pengang. Kalau dari sumbernya di jejeroan raga puri, itu boleh sama. Kéngkén nak proses sampah to nak tondén karuan ya lulu. Wah, dia sudah tabih. Madé sudah tebongok iya kia mamana Gandara Raja. Waduh, enak-enak, pepadang enak-enak.